Just ceist. Go raibh míle maith agat. Ceist dhíreach shimplí. Just cén dul chun cinn atá déanta ó thaobh réiteach a fháil do na fadhbanna páirceála gar don an suíomh oidhreachta? And I'm going to say it in English, I've 10 seconds. So it's a very simple question, Minister. Just what progress has been made in relation to the provision of parking facilities beside the Dún Aengus on the Aran Islands? And I'm not sure why it's under your department, but obviously the Office, Office of Public Works part, but I really would like an answer. Thank you. It's a very, and thank you. Aire. An cheist seo ar son an Aire Stáit Kevin Boxer Moran. I lár mí Iúil dhún úinéir an réadmhaoine an limistéar páirceála ag Ionad Cuairteoirí Dún Aonghasa ar feadh cúpla lá, mar gheall ar imní árachais, is cosúil. Tar éis roinnt idirbheartaíocht, d'aontaigh Oifig na hOibreacha Poiblí, nó an OPW, téarmaí ceadúnas sealadach leis an úinéir, rud a thug cumas don OPW ceannas a ghlacadh ar an láthair agus é a athoscailt le cinntiú go raibh rochtain ag an bpobal le linn tréimhse ghnóthach ag deireadh an tsamhraidh. Tá sé socraithe freisin ag na buíon go dtabharfaidh siad faoi an ceadúnas sealadach seo a aistriú go léas foirmeálta, i ndiaidh tuilleadh idirbheartaíocht agus aontú maidir le roinnt ceisteanna áirithe. Tá sé ar intinn ag an OPW, nuair atá lánsmacht dleachtúil trí léas fadtéarmach acu, agus le comhaontú an úinéir, oibreacha feabhsúcháin slándála pleanáilte a chur i gcrích laistigh den limistéar páirceála. Tiocfaidh an bóthar isteach, atá i seilbh príobháideach chomh maith, agus áit atá, dar leis an OPW, roinnt contúirtí ann faoi láthair, faoi bhráid na hoibreacha slándála seo chomh maith. Déanfaidh an OPW iarracht, le linn an togra seo, an imní atá ar roinnt den lucht úsáidte a réitiú agus beartaíonn siad go n-eagrófar comhairliúchán poiblí a thabharfas deis do chuile pháirtí a tuairimí a chur in iúl. Tá, i dtús báire ba mhaith liom a rá, tá an t-ábhar seo ardaithe go minic freisin ag mo chomhleacaí, an Teachta Éamon Ó Cuív, so just ba mhaith liom é sin a rá. Agus níl cóip den freagra sin agam ach de réir mar a thuigim, tá beagáinín dul chun cinn déanta. Ach an rud a chuireann imní orm ná ní chloisim aon dáta. Beidh tús le próiseas comhairliúcháin, beidh tús le rud, ach cén t-am? Tá sé ardaithe, mar a dúirt mé, agamsa agus ag mo chomhleacaí cheana seo. So, an bhfuil tusa ag rá go soiléir, tá dhá rud i gceist, tá talamh faoi sheilbh an Oifig na nOibreacha Poiblí agus tá réiteach ansin, agus an talamh eile, is talamh príobháideach ach tá sibh i mbun cainte an talamh sin a fháil freisin faoi léas nó é a cheannacht. Just soiléiriú a thabhairt dom, más do thoil é. Go raibh maith agat as sin agus tá's agam go bhfuil an-suim agat agus na Teachtaí eile sa Dáilcheantar go mór, an Teachta Ó Cuív, faoin ábhar seo agus tá's againn an tábhacht a bhaineann leis an ionad cuairteoirí anseo i Dún Aonghasa. Tá muid ag caint faoi léas fadtéarma atá i gceist don talamh príobháideach. Sin atá luaite ag an tAire Moran agus tá géarghá aghaidh a thabhairt ar an staid atá ann faoi láthair ina bhfuil dreapanna capall, lucht siúil agus lucht rothar ar fad ag úsáid an bealach isteach agus an pointe seachadta agus spás páirceála céanna. gan aon sainmhíniú soiléir nó idirscaradh le haghaidh dreamanna éagsúla, agus tá baol ann ó thaobh sláinte agus sábháilteacht soiléir ag baint le seo agus gan ceannasú ceart a chur i bhfeidhm. So sin an fáth go bhfuil an idirbheartaíocht seo leis na pháirtithe uilig chun réiteach, teacht ar réiteach ar an fadhb seo ach is dul chun cinn suntasach atá fógraithe anseo inniu ag an tAire Boxer Moran. Glacaim leis go bhfuil, ach tá's agat, an, bhí mé ar Oileáin Árann ar feadh seachtaine i mí Lúnasa agus seo ceann de na hionaid oidhreachta ba mhó tóir air sa domhan. Bhí breis is 130,000 cuairteoir an bhliain seo caite. So. Tá géarghá, agus tá sé sin admhaithe agat, agus glacaim go bhfuil sé admhaithe agat, go bhfuil géarghá ó thaobh réiteach a fháil, ach arís, a Aire, agus molaim duit go bhfuil dul chun cinn déanta, ach arís, tá easpa spriocdháta. An féidir liom, cén uair a bheas an fhadhb réitithe? Cé mar chomh tábhachtach is atá an suíomh oidhreachta seo, just cuir dáta. Sé mhí? Bliain? Cad, cad é an spriocdháta? Go raibh maith agat. Bhuel, níl mé ar an eolas faoi an dáta sin ach tá súil agam go mbeidh an tAire Boxer Moran sásta casadh linn go léir ón Dáilcheantar seo chun an cheist seo a phlé chomh luath agus is féidir. Tá's agam go bhfuil an-suim aige ó thaobh an ionaid seo agus bhí mé ag teagmháil leatsa agus leis an Teachta Ó Cuív freisin faoi na rudaí seo so sílim go mbeidh an tAire sásta cruinniú a eagrú chomh luath agus is féidir chun na rudaí seo a phlé. Go raibh maith agat. Now, bogfaidh muid ar aghaidh go dtí an cheist dheireanach, an Teachta.